Raz, dwa, tri! Znowu sam uzrałem. Hej! No tak chodź. Raz, dwa, tri! Jeszcze raz. Sprawie to, czyli. Jak wyskacze. Jak poczekaj jeszcze, nie? Teraz. Raz, dwa, tri! Vtedy najviac, keď si letí. Teraz má otvorenú pusu. O. Raz, dwa, tri! Żaba. Jaj. Raz, dwa, tri! Nie, tam już nie. Jeszcze sem można skoczyć, jak chcesz. Raz, dwa, tri! Raz, dwa, tri! Aha. O. A jeszcze tak wysoko? Dobre. Tak vysoko. Raz, dwa, tri! Hej. Tak, chodź. Raz, dwa, tri! Chodź nam tam, gdzie dopadło jeszcze jedno. Tu czy sobie śmigła. Jaj, kotu malec.